Ngako oko abantu bam bayakulazi igama lam, ngako oko bayakwazi ngaloo mini ukuba ndinguye lowo uthi ndingokhoyo. UIsaya 52 verse 6. Molweni nonke nina bathandwa nguThixo, bantwana bakaThixo abazikhethele uThixo, abakholwa nabesezawukholwa. Uyanithanda kakhulu uThixo. Namhlanje sijonga kule verse apho khona uThixo esithi siyakulazi igama lakhe, siyakumazi ngegama, simbize ngegama kuba igama lakhe uzaliveza kuthi. Loo nto uThixo sewavezile amagama akhe emaninzi abhaliweyo encwadini engcwele. Elinye lawo ileli lithi Jehova, amanye ingoJaira, inguElohim, unge-El Shaddai. Wonke loo magama angamagama akhe afuna inobana simazi ngawo. Kodwa ikhona elinye igama alikhethileyo afune silazi, lelo gama linike yena unyana wakhe. Kodwa ke fanele siyazi into yokubana kuyenzeka into yobana sithi sinqula uThixo kodwa sibe singazi uba sinqula uSathane, ngoba uSathane uyayibanga into yokukhonzwa kukaThixo, ufuna yonke indumiso iye kuye. Abantu abangaqiqanga baye bazifumane sebekhonza uSathane ngokungaqondi, ngenxa yento yobana xa bawuguqulelwa iBhayibhile kwincwadi yesiGriki iswa kwincwadi yesilungu, kunamagama athe asuswa khona kwabizwa ngamagama ageneral efana negama elithi Lord, negama elithi God, nalo igama elithi Jesus Christ. Ngamagama ageneralizayo la, nathi sazifumana sesinoThixo esibiza uba nguThixo, sazifumana sesinonkosi nobawo, apho sixa sibiza ngalo hlobo sigeneralize, singambizi ngegama uThixo afuna simazi ngegama, simbize ngegama, ukuze sicacise uba sithetha mphi uThixo, sinqula mphi uThixo, ukuze indumiso yethu iye straight apho sifuna iye khona. Lento ke uSathane uyenza ngamabomu kuba banga indumiso kaThixo, into yobana nabantu bakhe uSathane abangabakhe xa besithi Thixo, xa besithi inkosi, xa besithi bawo, xa besithi Lord, xa besithi God, xa besithi Jesus Christ, sicingele fana uba batsho kuThixo simkhonzayo, kanti bakhonza uSathane. Ngaloo ndlela basilahlekise, silahleke. Zintsuku ezinzima zokulahlekiswa ezi sikuzo. Loo nto ifuna siqiqe. Mna kum kutyhilekile futhi kum kuye kwafika into yobana funeke ndimazi uYesu ngegama lakhe ebebizwa nguJoseph. Elona gama kwafika ingelosi yathi kuyo uMaria uyawubizwa ngoba ungubani, unguYeshua HaMashiach, ebaziwa ngoba unguYeshua kwaIsraeli. Yiloo nto ke nam funeke ndilazi elo gama lakhe, ngoba uthe yonke into endiyicelayo xa ndiyicela egameni lakhe ndizayifumana. Fanele ucinge ke ndisithi ndicela egameni lakhe kanti andiceli egameni lakhe, ndithethe elinye igama engelilo igama lakhe. Loo nto means ke ngoku imessage yami ine-address erongo, kodwa uba ndiyalazi igama lakhe, xa ndijongisile ndiyayazi uba ndithetha kubani. Nabaculi abakhona bangasilahlekisa xa besithi Lord, xa besithi God, sicinga bafana babatsho kulo, sicinga bafana babatsho kuye, kanti abatsho kuye, batsho ukuba bekhonza uSathane. Ngenxa yento yobana nalapha ku-music ii-beats zikhona, ii-beats i-sound nee-beats okuze ezokudumisa uThixo zibe khona engasizo ezokudumisa uThixo. Ewe lyrics zingavakala ingathi zithetha ngoThixo, zidumisa uThixo, kanti akunjalo. Apha ezibhithini kukhonza uSathane. Uyayiqonda ke loo nto, bungalahleka uzixele bafana uba umamela umusic wegospel kanti awumamelanga music wegospel. Lo music unento yenzayo apha kuwe engafanelanga uyenze, okwenza into yobana ungaxhumanani nomoya kaThixo ngenxa yalo music, ngenxa yezo beat, ngenxa yalo sound. Loo nto funeka umazi uThixo omkhonzayo. Kohambuza ke ngenye imini uMoses esithi xa ndifike ebantwini ndizathi ngubani na? Uthi ke ngokuThixo ithi ndinguye endinguye. Athi ke ubaxela uba ndinguThixo okanye ndinguJehova wookhokho babo, uAbraham, uIsaac, uYakobi, ngenxa yesivumelwano endinaso ukusukela ngoku ke ukuya phambili kwizizukulwana zonke. Ndiyakwaziwa kanjalo kwizizukulwana zonke. Ufuna ukwaziwa kanjalo, loo nto fanele simcacise, simazi lo Thixo esimkhonzayo. Kungani fanele simazi? Kungenxa yento yobana banintsi oothixo abakhonzwayo emhlabeni, zinintsi iinkosi ezikhonzwayo emhlabeni, eziziziphathamandla zalo mhlaba, eziziphathamandla zasemkhathini, ezizo zombuso ongokaSathane. Loo nto fanele sicacise xa sithethayo, sizive uba sithini,
siyiqonde nento esiyithethayo. Xa sijonga kwincwadi yakwabaseKorinte bokuqala uchapter 8 uverse number 5 kulapho ivela khona lento into okubana othixo banintsi kwaye ke thina sinothixo mnye esimaziyo esimnqulayo. Lona ufuna sicacisa uba sitsho mphi uthixo ngokwamagama akhe uthixo, ngokwegama lakhe uthixo asinike lona. Yabona ke kuke kwenzeka kwenye igame apho khona uYesu Kristu wayenomfazi ongumsamariyakazi enantsikeni eqhuleni, apho khona wacacisa uYesu Kristu wathi nina nikhonza into eningayaziyo, thina sikhonza esikwaziyo. Uthi ke liyezixa apho khona abantu bakaThixo baya kumkhonza ngomoya nangenyaniso. Kuyenzeka uba abantu bamkhonza uThixo bemkhonza ngenyaniso kodwa bangamkhonzi ngomoya, ebengenawo umoya kaThixo. Kuyenzeka futhi abantu bamkhonza uThixo kodwa bangamkhonzi ngenyaniso, bamkhonze ngobuxoki. Loo nto ethetha uba bawuthi bezama ukukhonza uThixo bangakwazi ukumkhonza uThixo ngenxa yobuxoki, obuxoki obuwawenza uba bakhonze uSathane. Mntakabawo usengozini uba ngaba awumazi omkhonzayo, uba ngaba nawo umqondi lo umnqulayo uThixo, usengxakini ngoba uzawulahlekiswa nguSathane. Mntakabawo yabona kuyafuneka into yobana umamkele uYesu Kristu, umazi uYesu Kristu. Yiloo nto ke ngoku ndikunika isimemo esithi iza kuYesu Kristu, mamkele uYesu Kristu abe yinkosi nomsindisi wakho, umazi ukuze uthi xa ucela ufumane, ukuze ungabi nankosi yimbi, ube nenkosi enguYesu Kristu kuphela. Hey, ndiyakucela mntakabawo senze sosinqumo, ufake inhlanhla empilweni yakho nomzi wakho, makube kuhle kusathatha eso sinqumo njengangoku ide ibe ngunaphakade. Amen.